Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe kembali berjumpa dengan lôn. Uroe nyoe lôn keuneuk perjelaskan persoalan ancam-mengancam terhadap lôn oleh pasti dari KPA, Imran Ase dan rakan-rakan jih mungkin, gara-gara lôn protes Malik Mahmud nyang ka geuduek keu wali nanggroe dua boh periode, hana sapeue keberhasilan untuk rakyat Aceh. Seulama Malik Mahmud duek keu wali nanggroe, hak takritik. Jadi dalam kritikan lôn mempertanyakan persoalan fungsi-fungsi wali nanggroe nyang seulama nyoe untuk rakyat Aceh. Namun, semakin hari semakin dapat ancaman, peugah neujak culik dan timbak, neujak drop Abu Laôt oleh pihak KPA keuneuk peusok gleueng putéh. Meunyoe kon pihak KPA nyang jak DPO Abu Laôt, soe cit? Soe cit, baik pun lewat komentar di miyueb video YouTube, namun ka dihapus, alhamdulillah berhasil disimpan oleh rekan geutanyoe, jikirém bak lôn sehingga lôn peugét video dan meunan cit lewat WA jikirém. Lakée timbak Abu Laôt, keuneuk piatif Abu Laôt nyan ban jipeugah. Abu Laôt jipeugah satpam PLTU, satpam PLTU jipeugah Abu Laôt. Satpam PLTU jipeugah Abu Laôt. Na akun palsu Imran Ase saboh. Karena lheueh taseudiliki nyan memang akun Imran Ase. Walau jimeungelak, nyan teutap akun Imran Ase. Namun geutanyoe nyan rilek bagi lôn. Karena pakon? Apapun resiko, apapun yang terjadi, teutap lôn kritik Malik Mahmud selaku wali nanggroe. Na muphom awak kah? Seumaken ka ancam, seumaken ganas Abu Laôt nyoe. Seumaken ka teror, seumaken ganas Abu Laôt nyoe. Tak pernah berhenti. Karena saya bukan melawan pemerintah kesatuan NKRI, saya bukan melawan negara kesatuan NKRI, saya bukan melawan pihak keamanan TNI dan Polri, tidak saya lawan. Yang saya lawan adalah pemimpin yang tidak keadilan. Itu yang saya protes. Karena saya berhak memprotes Malik Mahmud, saya selaku eks kombatan GAM yang pernah berjuang, yang sudah pernah meneteskan darah di muka bumi Aceh ini, berhak memprotes Malik Mahmud selaku wali nanggroe. Tidak ada satu pun yang bisa melarang kecuali saya dibunuh mati. Misal jih, pihak KPA menyatakan sikap bahwa Abu Laôt dikeluarkan dari jajaran KPA, silahkan buat satu pernyataan di media ataupun di Facebook oleh Panglima KPA wilayah, baik pun wilayah Nagan Raya, bahwa Abu Laôt dikeluarkan secara resmi dari jajaran KPA. Hari ini saya terima dengan ikhlas. Bagi saya itu gampang. Lebih mudah lagi saya lawan Malik Mahmud dan saya lawan Mualem dan saya lawan PA. Silahkan keluarkan saya dari jajaran KPA. Silahkan keluarkan saya dari Komando Ketua POM KPA wilayah Nagan Raya. Siap saya terima. Sampai kapan pun saya kritik, saya protes Malik Mahmud, baik pun lewat media, melalui video saya yang saya keluarkan. Masa hanjeuet taprotes? Ka meu'en ancam-ancam, kiban cit jeuet bék diancam geutanyoe? Tapujoe Malik Mahmud, tasanjong Malik Mahmud, nyan han diancam lé pihak-pihak KPA. Meunyoe kon awak nyang ancam soe cit. Cuma bék ancam-ancam bak komentar, bék ancam-ancam bak WA, neujak langsong ju KPA teuh. Jak langsong ju, jak timbak ju Abu Laôt. Ka siap segala-gala jih. Selagi mantong udeb, teutap lôn kritik Malik Mahmud, keucuali ka maté barô hanjeuet lé kukritik Malik Mahmud. Seumaken awak kah ka ancam Abu Laôt nyoe, seumaken ganas Abu Laôt nyoe. Seumaken awak kah teror Abu Laôt nyoe, seumaken ganas Abu Laôt nyoe untuk protes Malik Mahmud nyang ka dua boh periode jiduek keu wali nanggroe sapeue tan keu rakyat Aceh. Soe beurani tham, meunyoe mantong udeb hana peue cuba-cuba jak tham, keucuali ka maté. Karena saya bukan melawan TNI dan Polri, dan saya bukan melawan Negara Kesatuan NKRI. Yang saya lawan, yang tidak keadilan, siapa pun dia, tetap saya kritik. Dan saya tidak menghina, tetapi saya kritik. Berhak saya kritik, tidak ada satu pun yang bisa menghentikan saya untuk mengkritik lembaga wali nanggroe dan mengkritik KPA-KPA penjilat yang membela Malik Mahmud. Kecuali nyawa saya telah hilang.